Taissani aleta makkeda mattampuka. Ini paling penting. Hindari makanan yang haram yang masuk pada perutta. Nasabari mpekkai juku'e nasaba wassele anu haram. Makanja ladde tu yakko anak jaji ambo'na bangi yolo. Nigi-nigi anana ambo'na mo bangi, maladde tu napakaraja ambo'na lettu maraja. Makanya yakko mattampu beneta, narapini ulenna, aja natasure kajokka-jokka ambo'na. Onrona ambo'na, latihako bang. Akkeda bali bolana maji naturi baru ambo'na keda melo pertandingan. Makanja ladde yakko engka anana agi-agi, engka wae lo ijappi pammulai yolo yero, yero tabacangi yolo. Di jappiki anana seppu-seppu serre'na alaki wae agi, turi pammulangi yero, yero yolo tabaca. Lo tongeng mo makkapala anakta keda iya ustaz tapi degaga kue-kue. Iya naseng Jamal Tokka, bettuanna janda mati lakkainna kasi. Lolo, fabbene siga. Bahkan ibu-ibu itu bisa tawarkan gadisnya. Ku mena me. Karo anakku. Maga musedding. Kede sikua mi diko pong aja kede taroni nak, taroni lono me. Aja nane pau, sikua menre aja ballo. Demikian telah kita dengarkan pembacaan sirah maulid yang telah dibacakan oleh Saudari Wafik Aziza. Kami ucapkan terima kasih. Semoga dengan pembacaan sirah maulid tadi dapat meningkatkan iman dan takwa kita semua, serta dapat meneladani akhlak Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, selanjutnya, hikmah Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan dilanjutkan dengan pembacaan doa yang akan dibawakan oleh Gurutta Al Ustaz Haji Lukman Hashim, S.Pd.I., M.A., selaku pimpinan Pondok Pesantren Tahfiz Al-Quran Al-Hasyimiyah Kabupaten Sidrap. Kepada Gurutta dengan hormat disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat Bapak Camat, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh pemuda, serta hadirin wal hadirat yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka maneng mokki sipada nawareng umuru malampe, adisingeng awatangeng, nato pada engka sinappe totora siruntu-runtu ri onrong mabbarakkae. Deng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mammagi-magi nato pada mala bokong, ipancajiwi ale malebbina Nabitta sebagai uswatun hasanah dalam berkehidupan, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta, ilolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta, sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sidang jamaah maulid yang dirahmati Allah. Nabi itu disanjung oleh Allah itu bukan karena ibadahnya. Tapi Nabi disanjung oleh Allah dalam Al-Quran itu karena akhlaknya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad, coppo'naki to makanja'e sipa'na. Terus, ada orang Jerman, kalau saya tidak salah, namanya Michael Hart. Beliau menulis buku 100 tokoh. Ternyata di antara 100 tokoh, ale malebbina Nabitta termasuk tokoh terbaik sedunia. Makanya syukuruki di sellengnge. Engka ceddi tau najello Puang Allah Ta'ala mancaji akkacuereng. Nah, sehingga sini tu bikin katiri. Ale malebbina Nabitta, yisseng makkeda makanja sipa'na, yang menjadi pertanyaan, kira-kira agaro nassabari nawedding makanja sipa'na Nabitta? Bahkan Nabitta itu dua mi nabi irampe ri lalenna sempajangnge, ko to massempajang. Nabitta Muhammad sibawa Nabi Ibrahim alaihi salam. Salah satu alasan yang diungkapkan oleh guru kita Kiai Haji Abdurrahman Ahmad, makkeda magi na dua mi nabi iteppu ri lalenna tahiyae. Makkeda iyatu Nabitta Muhammad termasuk tau makanja sipa'na. Yang kedua, Nabi Ibrahim termasuk tau malabona Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ko to mattahiyya, dua mitu nabi rampe. Nah, kembali kepada persoalan, magi makkukkuewe irite keadaangnge, kenapa banyak anak jauh dari akhlakul karimah? Nasaba megatoni iyaro de'na napake tuntunanna agamata. Nah, sebenarnya agamata luar biasa. Saya pernah diundang ceramah, diberikan jadwal di Masjid Agung Sidrap dengan judul Pembinaan Generasi Muda. Saya bilang, termasuk sudah terlambat kalau sudah pembinaan generasi. Ya enggak nih terlambat. Mestinya di situ adalah pembentukan jiwa Islami. Mendidik anak itu termasuk terlambat, kata Sayyidina Ali, 15 tahun sebelum dia lahir. Ternyata mendidik anak sejak mencari pasangan, di situ sudah ada pendidikan anak sebenarnya. Mappa itu yampingi agamata, nappaki lo sappa bali, makkeda memang ni Nabitta, "Tunkahul mar'a li arba'in." Ipoji makkunrai nasaba eppa persoalan. Li jamaliha, nasaba acantikanna, wajar. Inatu namaderri kalloloe, komi mabbene mappangewang jolo emma'na. Magi nappangewang, apa engka toni tangnge emma'na, engka to tewe'na iye. Accani nana makuke mattewe-tewe. Jadi lengi lo ni temma'na, letto napoji lena. Nasaba magi mereka itu melihat cantiknya. Cantikna je nasia ma upoji ladde ro saba cantik. Makkunrai marommo toni makkoro ita makuke nasai. Moje di gaja manna ma, yang penting magaretta je. Ada aku napamu mappiara iti lai. Iya mappigaretta na di gaja majamanna mappiara iti lai ki battuanna turi panganre na di natello. Ako tu ko iti lai panganre tapi di tellona. Tapi begitulah zaman now. Iya. Sekarang ini luar biasa sekalian. Nah, jadi pertama itu kata Nabi li jamaliha, terus li maliha, nasaba waramparanna. Terus apa lagi? Li hasabiha, nasaba abbatirenna. Tapi yang keempat adalah li diniha, nasaba agamana. De nangka nuru hadisna Nabitta. Nike makkeda Nabitta, "Fasfar bizati din," tapi pilihlah karena agamanya. Kenapa Nabi tidak mendahulukan kecantikan? Tapi kecantikan itu akan punah. Iya tomi tu namacantik ko malolo-lolo mopi. Ako kapalanna ni lo yase tabe. Ko cappu toni sinai pada salama. Coba. Kenapa Nabi tidak mendahulukan harta? Harta. Harta itu bisa hilang. Maderri silalonaki mecawa-cawa mitai tau, de nameta tu takkajenna si mitai. Magai nanre api bolana. Cappu. Tadi bapak cerita itu bilang habis rumahnya terbakar. Maderri silalona ri tau mecawa-cawa, de nameta takkajenna si kasi magai, dicuri hartanya oleh pencuri. Saya diundang ceramah di Kolaka. Habis ceramah subuh, engka to mallobinengeng mobbika kali lo laloki bolaku, Ustaz. Loki jolo bolae. Lao nak kasi. Makkedani lakkenna, "Saya mau dikasih pencerahan." Ka magi Pung Aji, nasaiya pura ka nasai no ulawekku dengan nilai 1 miliar lebih. Bayangkan, begitulah cara Allah mengambil hartanya. Iya. Engka to carana Puang Allah Ta'ala, nebbuarengngi lasa atanna, nappa nasampo. Maccenne mabbura modo toro'i pusato. Cappu dui pake mabbura sampai di Singapura berobat. Dia bilang sama saya, "Madda 7 juta diku sasso pake mabbura maccenne, Jawabannya dokter, degaga lasatta. Aga degaga lasakku nasa? Mapeddi okkoi, mapeddi tokkoi. Makkeda degaga lasakku. Dalam hatiku, begitulah cara Allah mengambil harta hambanya. Makanya tabe pappaseng lo ridi maneng juga untuk saya. Makkeda ko engka lebbi-lebbi aja mo tatalliwa-liwa. Agi-agi lebbi-lebbi dalle'ta aja tatalliwa-liwa. Iya mato tu maderri mappacawa-cawa, iya mato maderri mappakataka-jenne-jenne. Coba lihat ki di Palu. Itu pembelajaran besar. Ketika Allah sudah memperingatkan dalam Al-Quran, masih ada saja tidak mau mendengar, maka Allah peringatkan melalui dengan ayat-ayat yang tersirat. Sudah diperingatkan, disampaikan melalui Al-Quran, ayat-ayat Allah yang tersurat, tapi masih ada yang banyak tidak memperhatikan, maka Allah berikan peringatan melalui dengan ayat yang tersirat. Bumi ini. Makanya ko kedale narengi Puang Allah Ta'ala, kita liwa-liwa. Iya, saya sering juga sampaikan ini. Ada seorang korban Palu, dia bilang apa? "Hei, 40 ka tau monro Palu massappa dalle, upatingka-tingka bolaku, welli upojie. Tapi sekalinna kedo tanae, lari ka massu mabbaju kosa, massu lara ponco, gili ka mite bolaku, 5 mi menne naparapai Puang Allah Ta'ala." Saya katanya baru sadar bahwa ternyata ini adalah miliknya Allah. Degaga punnatta. Iye, silalo-lalona rita te makkita-kita. Butai naseng. Terus, magai, nani pakkitanna Puang Allah Ta'ala. Silalona makanja tu maccurita-curita, baja ina dene gerra, dene kalingai. Magai, bantai. Magai, nale baringkalinganna Puang Allah Ta'ala. Silalona te rita jokka-jokka makanja, engkalinga karebe nakenna stroke, tidak bisa jalan. Itu milik Allah. Yang punya jabatan, jangan ki bangga dengan jabatan ta. Bisa saja jabatan habis karena pensiun, atau jabatan habis karena meninggalkan jabatan. Selesai. Nah, sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Kembali kepada persoalan. Jadi, iya ko agama, insya Allah membahagiakan dunia akhirat. Ikanya nappa ki nassappa pasangan, naperingatkan memang agamata. Magi na perlu iperingatkangi makkeda iyaro nampengngi perlu isappa nasaba agama, karena ini tanggung jawab. Tanggung jawab ini sebagai amanah bukan hanya untuk dunia, sampai di akhirat. Sama dengan anak. Kenapa agama juga selalu menyampaikan, "Pakanjaki ampina anakta"? Itu tanggung jawab. Kenapa? Ipertanggungjawabkan matu. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul ar ra'iyatihi." Pakampi maneng itu? Kepertanggungjawabkan matu aga tampi okko lino lettu mati seri munri. Makanya guru kita Zainuddin MZ apa dia bilang? Tidak sedikit orang tua tidak jadi masuk surga karena lalai dari pembinaan anaknya. Ini penting kita kembali kepada konsep Quran. Saya tadi dari awal katakan, mega ni tau makkukue nasalaiwi konsepna Qurangnge. Makanya aja tau masih, tau masih, makanya tapusa, makanya magi je na corona. Banyak orang sudah keluar dari aturan konsep Quran. Iya, konsep hadis. Salah satu contoh. Tabe sini teman-teman lebih ke hadirin. Iyaro kolo mappassappa pasangan tauwe nakkutanangi makkeda niga ana ero. Nah, to? Ya pun nak mau kede nakkutanangi tappa jallo ba makkeda, aro. Ya putih di tolo mabbali bolojo bali bolana. Nah, keda niga ana ero. Keda anggota majelis taklim makna tu. Keda bapakna nasappa gawe sara, keda guru tak cocok ni. Iyanaro cocok ladang ni ro alani. Ko makkedai aga na jama-jama makna sam. Pakkalepe tu. Atau materi lo makkeda pakkalepe, dia kada panga. Ambo'na nasau pada-pada. Seddi mo tapu dua bangkai iyatu. Kai aja na jolo. Gitu. Ini sudah hilang. Iya. Seterusnya, ketika Bapak Ibu yang hadir, anak itu sudah berumur 120 hari dalam kandungan, itu kan sudah ditiupkan roh. Roh yang ada di alam arwah itu napalettu, napaletti Puang Allah Ta'ala, iwerrungi nyawa ri Puang Allah Ta'ala, masuk ke alam rahim, wettana indo'ta. Itu di umur 121 hari. Makanya itu nanae, maderri makkeda ma'ni, matukka-tukka naseng. Makkeda nenena, "Ih, burani tu. Padahal makkunrai mattukka to. Apa manyawani." Kan begitu. Nah, ketika anak itu sudah ditiupkan roh, sesuai yang kami pelajari, itu anak dalam kandungan ibu itu sudah mampu mendengarkan bunyi di luar perut ibunya. Ini satu hal yang luar biasa, ya, akuasanna Puang Allah Ta'ala. Magi Puang Allah Ta'ala naparengkalinga memenni anak-anak e sebelumna jaji. Diberikan kesempatan anaknya mendidik anak sebelum lahir. Addibu auladakum qabla wiladah. Ampi memenni anakta sebelumna jaji. Saya baca ada seorang anak lahir di Malaysia. Umurnya baru 2 tahun, napalani 48 surah dalam Al-Quran. 2 tahun, napalani 48 surah. Sataung ni di. Nappai tellu juz, itu pun juz alpoka, juz jeruk. Jamiru ya apala. De lalo nasaba apala winung lalo. Ini anak yang lahir di Malaysia, baru 2 tahun dia hafal 48 surah. Ternyata kenapa bisa? Emma'na pakkapala Quran metto. Wattunna mattampu caba aja mangaji. Itu nasaba naissengi makkeda, "Iya anakku marengkalinga," baru selalu dia perdengarkan. Kiapa de elong India mi? Ipesse makkelong India ni. Kenapa tidak mengaji-ngaji? Ya. Jadi ternyata agi-agi malewa nengkalinga anak ri wettu ri lalenna wettana indona itu tu matu marommo napala ko jaji. Wih, nana payaccana makkelongi. Beccu mopi nase pakkaroke mana. Matampu mopi nacenni memang makkelong. Ko de to tu nasalamana pale. Kan begitu. Seterusnya, Bapak Ibu yang hadir. Dan ini penting. Ketika Bapak Ibu, anakta itu tessani aleta makkeda matampuka. Ini paling penting. Hindari makanan yang haram yang masuk pada perutta. Nasabari mpekkai juku'e nasaba wassele anu haram. Hati-hati. Makanya tabe, biasa maneng mo tengkalinga kapang tu Ustadz Adi Hidayat. Disingkat dengan UAH. Ko iya Uluk, Ustadz Lukman. Iyaro Ustadz Adi Hidayat, ada yang pernah tanya, "Apa tipsnya Ustadz sampai dia bisa hafal Quran seperti itu? Halamanna napala, pinggir kiri, kanan, atas, bawah, napala mana? Jokka, jokka, jokka je." Ero Ustadz Adi Hidayat. Ternyata apa jawabannya beliau? "Mama saya itu onro maladde'na matika emma'na Ustadz Adi Hidayat tidak pernah beli ayam potong." Magani. Jadi dia itu nengka nanre ayam, tidak beli ji ayam, tapi nanti di rumahnya dia potong. Idi niga disse makkeda, "Iyaro maggere massempajang moga." Tabe jolo i jolo massempajang na jolo. Na mattanro-tanro olokolo e rigere ri tau de nassempajang lima wettu. De itu nakkita janggo tau ko yo mappagere de. Apa engka to majjanggo de nassempajang. Makkitaga pale? Makkita sempajang. Makanya to matotta riolo, tabe se minta maaf ini, makanya gammaki kenro koruntu to majjanggo de nassempajang, loro amparita. Nah, kenapa salah tu majjanggo? Mega majjanggo. Seterusnya begini. Jadi, iyaro ko meloi maggere tauwe, makanya orang tuata dulu itu de namelo mappaggere ko tania ko bolana imangnge. Nabawa tu lolo bola imangnge. Apa iyaro imangnge riolo manessa. Koro, jaji de namelo mappaggere, de namelo mappabbaca, ko tania ko imang. Makkukkuewe nigi-nigi yobbi, gere seka jolo. Nasaba mala piso. Pura nagere, malallu manekki. Nedi biasa ilellu, jolo apa igere, ya apa pura meni igere ni lellu. Apa tania ahli nagere i. Gitu. Iko di carana. De to na bismillah. Kapan menyembelih hewan dengan tidak nama Allah, maka hukumnya haram dimakan. Jadi wettunna mappengajian aku di Amparita. Parita. Ada ibu-ibu tanya sama saya, "Ustaz, rekko niko loka bottingnge, yang punya acara itu bukan muslim. Wedding moga wanre gore-gorena?" Aku tidak boleh. Kali namu mak bismillah, Kak, kamu mak bismillah kasi sebbu. Tette haram. Sebab asalnya memang begitu. Iya, tak boleh makan. Iya. Igere lagi manu e bismillah, tappelari naleppo to, haram dimakan itu. Karena matinya bukan karena sembelihan, mati karena nafejja oto. Digere i, kedo-kedo mobil ke. Ipatama we pallai, mate, harangi dianre. Karena mati hanya karena air panas, bukan karena sembelihan. Itulah banyak ayam potong. Maccarama ka denre di Bone, sudah duhur. Okko Bone. Ternyata engka pabbalu ayam potong yawa. Allah. Menre limanna sai pabbalu ayam potong iya ustaz e. Saya bilang justru bagus Anda dengarkan, kasih tahu suamita. Setiap penyembelihan bismillah, aja muteppangi di we pallai, ko de'na mate jolo, patami dikarungi jolo. Mate pi. Makanya ko maggereki babu yang hadir, kata ya menari runtu maggere. Silolona purna gere, nappiangi manu itu tidak beretika itu, ndak boleh. Ipitammi lagi bawang sibawanna iyaro igere e, de nawedding naccangi agamata. Apalagi pura igere, nappa yappiang, maka taseddi ko ileppaki nappa itendang. Kurang ajar ini. Jadi pura ka makkatobba ko Tanru Tedong, katobba leppereng, urampe maggere e. Oe, engka maneng ero pakkampongnge lo bawa manu lokkoro bolae wonroi. Akka mateni. Najinna naggeresang. Lo isuro medde de tono cocok. Kedede ustaz berakkana, lako alaki karung. Upagguru reke pa masyarakat e, ku pura si ugere, patama si karungnge, pura si gere, patama si karungnge. Nala manenni manu'na madde, engkani lisu siare-are, nasattania gare manukku iye. Alakku dina tiang wissengngi, Pak. Ugeremi bawang. Hati-hati tokki ya, makkoro. Ala mo decenna depa napura nabubbu, napa napalisu. Cobanna pura toli nabubbu, napa napalisu, pena dena nerupa. Ero so kekuranganna ko makkero. Makanya sini teman-teman binga, hati-hati ki. Makanya Imamul Ghazali mengatakan, siapa yang sering memasukkan barang haram pada perutnya, maka tak ada yang dipikirkan kecuali hal-hal yang haram. Jadi tabe, akkongka anakta turi patamai wattanna wassele anu hara, napanrasa-rasaki matu. Bukan lagi cerita. Saya habis ceramah, ada orang bilang sama saya, "Oh, ita tongenni Ustaz, nalellu bangkung ambo'na." Nalellu bangkung ambo'na, maga taseddi ko anak lellu bangkung ambo'e. Ternyata apa? Saya tidak perlu sebut kerjanya. Begitu sering masukkan barang haram pada perutnya anaknya. Iya. Jadi itu ko melo metto irita anak wija makanja, yakkuragai metto pa, pada moi paggalungnge to. Tu paggalungnge. Kalau mattaneng sappa bine, na sappa tu bine bibitna makanja e. Kan begitu. Kegana nasa bibitna ko makanja e. Pura siero, mappamula lo taneng, nassempajang yolo. Lo nataneng nassempajangi ri sesena to mappahang ri agamae. Melo si mattaneng napammulai si, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim." Alena pammulai jolo, purani pammulai napagora, natanai, nagorai maneng ero pattanang tanah gajie. Bismillah. Igorai makkoro, bismillah, bara mabbismillah manengngi. Namo tu de nassempajang mabbismillah to. Pak pura igorai. Pura sinaseng ero, kada ko pura silusaka. Matu yakko taduppai aseta, idi napammulaiwi. Jadi pura tana de napaja jampangi, jampangi. Makkotoni ro mendidi anak. Aserapa jurusu ipake makkuke mampi anak napa cocok. Ko siddi mi jurusu tapake napanrasai mopi. Harus jurus sembilan. Tena jurus sembilan, sembilan jurus. Seterusnya sini teman-teman lebih kengke hadere. Jadi hikmah itu yang pertama, magi Puang Allah Ta'ala naparengkalingai wero anak'e. Jadi anak itu sudah mampu mendengarkan sebelum lahir. Ya, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Oh, pancaji ko naseng Puang Allah Ta'ala nasaba maringkalinga. Banyak hikmah seterusnya. Padahal jaji ni. Ako jaji ni, satabe sini tu tabe. Jaji wenanae itu langsung diazani. Termasuk hikmahna maringkalinga sebelum jaji, Pak. Pas jaji wi, langsung ibangi. Tabe, ya? Makanja ladde tu yakko anak jaji ambo'na bangi yolo. Afdalnya anaknya yang, bapaknya yang azani. Nigi-nigi anana ambo'na mo bangi, maladde tu napakaraja ambo'na lettu maraja. Itu ternyata ada pengaruhnya itu. Terbukti, saya ceramah di Palincong. Habis ceramah, ada bapak-bapak dekat sama saya. Nabilang, "Weh, cocok ladde tasengngi Ustaz." Kamaka naseng, engka nureku wettunna jaji degaga bapakna. Jadi ya bangi, iyaro na lettu makkukkewe, maladde imi tau okko ja nengkalinga bacaku, naiya bapakna. Iya to napura buktikangi. Mana bali bolaku. Kani nenena tapposo-poso. Ustaz, loki jo bangi appoku kasi. Jaji ni naseng. Kakello bapakna, naseddi napa la bangi. Wah. Malengka, naseddi napa lai. Pura suro de napa lai, iya nasappa lari kai. Lari na kasi lo bangi wi. Itu. Iyaro ana'e, Bapak Ibu hadir, ko bermasalai, wettunna namaraja bos kele, ko bermasalai, tappa biasa napolangka de kasiro sasiloki jolo pangajari. Samanna idi maladde nengkalinga bacata nambo'na. Makanya yakko mattampu beneta, narapini ulenna, aja natasure kajokka-jokka ambo'na. Onro nambo'na, latiha ko bang. Akkeda bali bolana, maji naturi baru ambo'na, kena melo pertandingan. Ini tidak boleh dianggap biasa. Itu bahkan yakko engka anak baru lahir langsung diazani, de namarommo nakenna lasa anak itu anakta. Terus apa hukumnya mengazani anak yang baru lahir? Hukumnya sunnah. Ada hadisnya. Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lawita naseng Nabitta, adzana fi udhunil Hasan ibn Aliyin. Lawita naseng Nabitta nabangi Hasan, anakna Ali, hina waladathu Fatimah, yang baru saja dilahirkan oleh Fatimah. Iyanaro dasar yakkatenni. Makanya, Bapak sekalian, mengazani telinga kanan dan iqamatkan telinga kiri itu sunnah hukumnya. Napa ni coba gere? Kan itu anak yang baru lahir kan bersih, segalanya bersih, paringkalinganna mapaccing dan sebagainya. Makanya seharusnya yang pertama kali masuk di pendengarannya adalah lafaz-lafaz Allah. De to tu naparellu lagoreng pada ko bangku masigi. To? Aja mo lago-lago. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Aja mo lago, mako yang penting aja mo sapi-sapi. Pura hayya 'alal falah, napa hayya 'alas shalah. Misalnya. Ini penting, makanya latihan sebelumnya, insya Allah. Seterusnya, Bapak yang hadir. Jadi, anak yang baru lahir itu mestinya diazani, insya Allah. Selain diazani, coba bacakan ayat-ayat Al-Quran. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmah lil mu'minina wa la yaziduz zalimina illa khasara." Makanja ladde yakko engka anana agi-agi, engka wae lo ijappi pammulai yolo yero, yero tabacangi yolo. Di jappiki anana, seppu-seppu serre'na, alaki wae agi, to ri pammulang yero, yero yolo tabaca. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin, wa la yaziduz zalimina illa khasara." Kami turunkan Al-Quran sebagai asy-syifa, obat, wa rahmah, pammase. Insya Allah. Ya. Seterusnya, anak yang baru lahir itu tabe, mestinya diberi nama yang baik. Nama itu bukan sekedar nama, tapi nama sangat bermakna pada yang punya nama dan menjadi doa. Alhamdulillah, saya bersyukur namaku Lukman. Jadi kalau ada anak nanti lahir laki-laki, kasih nama Lukman. Saking bagusnya itu Luqman diabadikan di dalam Al-Quran, Suratul Luqman. Ya? Luqman itu adalah orang yang sangat bijaksana. Ternyata Puraro biasa usappai aga ro bettuangenna Lukman. Oh, bijaksana. Uparessa si aleku, makkedaka sikenna moga ro asekku sibawa ampeku. Akkama Lukman tapi tidak bijaksana. Alhamdulillah, 11 tahun saya jadi kepala sekolah, tidak pernah menyusahkan orang gara-gara tanda tangan. Iya. Alhamdulillah, sekarang saya diberikan amanah menjadi apa ya, pimpinan Yayasan Pendidikan Tahfizul Quran. Ustaz, kan aku kasi lo makkapala, tapi degaga ku ustaz sih. Iga duina. Ka lo tongeng mo makkapala anakta, keda iya ustaz, tapi degaga kue-kue. Iya naseng Jamal tokka, bettuanna janda mati lakkainna kasi. Makko makkedani tauwe mate lakkainna, patamani, patamani. Aja na tamakkamaja, patamani anakta. Katoro kasi makkeda sitengngami ya uleng maja, setaroni sitengnga na tau aja. Katoro makkeda de sisa gaga yo samuji pendaftaran de uleng maja ka aja taman. Assalamualaikum kepala lata tapatamani. Ya penting aja tabelle ka. Kedede ustaz, mate ni kasi bapakna ye. Katoro kasi massarang emmakna. Pusai lapong anak kade loke ga ambo pura tori mabbene, emmak pura tori mallakkai. Terpaksa nenena malai, nenena pabbelu karokko. Tatamanu, tamanu, tamanu. Saya kasih tahu anak-anak itu yang digratiskan, nak, berdoa ki. Saya punya keyakinan, de nurung atanna Puang Allah Ta'ala, ko de nulle panrai. Termasuk usaha, elo doakki, nak. Jadi, ero anak gratis melo doangngi. Ada orang telepon saya dari Makassar, dari Jakarta, dari Soppeng. "Ustaz, engka ga anak-anak aku tu kasi makkapala de nulle makkamajae?" Kawe engka Pung Aji. Kade taring apa, iya pemaja uleng-uleng. Berapa nabayar? 600.000 1 bulan. Jadi, 600 na pakkamajana anak tokkoro siuleng, ekka tellu manre, ipattombo topa. Promo ye, promo. Ipanre na ekka tellu, ipattombo, attombo ko. Attombo no nae. Ya, kamar, satu kamar ukuran 4 kali 6, tallima mi anak-anak. Setiap kamar ada AC, setiap kamar ada WC. 600 nasebbu. Ternyata, Pak hadir, ada yang menelpon dari Soppeng, "Ustaz, kasih ka empat." Jadi dia transfer uang untuk anak yang tidak mampu 2.400.000 per bulan. Ada yang dari Makassar ambil satu, "Ustaz, engka anakku, tapi weh, sila dekat sedih mampi kasih na melo ka engka melo doang ka pakkapala korang." Maka saya mau angkat jadi anak asuh. Ah, nawaja topa seddi setiap bulan. Ada dari Jakarta juga begitu, alhamdulillah. Iya, jadi lisu ka nawa-nawa aleko kan, oh, alhamdulillah, syukur muka ro bijaksana muka kapang. Makanya, alena nenena Nabitta yaseng Abdul Muttalib, ini terkait masih nama. Nenena Nabitta yaseng Abdul Muttalib. Iyatu kan Nabitta wettunna jaji, tania emma'na pasusu, cinampa mi bawang. Magi na tania emma'na, magi na tania Siti Aminah pasusu ana'na wettunna jaji. Nasaba iyaro Fatimah, Aminah, akko nagendo si ana'na tappa ningerra silakkenna, massisi nyawana. Karena de'pa najaji Nabitta, nappai duampuleng tampuna namate ambo'na. Jadi iyaro kasi Siti Aminah, ko nagendo si ana'na ningerra silakkenna, terrisi, de nulle pasusui. Itu termasuk alasan yang saya baca. Nah, pada akhirnya diserahkanlah kepada Suwaibatul Aslamiyah. Tidak lama di Suwaibah, maka diambil alih oleh Abdul Muttalib. Niga melo pasusu anakku, appoku, kai he. Menre mana limanna ibu-ibu. Iya lo pasusu appota. Poda memenni, dega ambo'na tu, dega to dina. Maka dari ibu-ibu, lebih madde. Dega dina. Madde maneng ibu-ibu. Tapi ada satu ibu-ibu bertahan. Iya, Pak, pasusi appota ya Abdul Muttalib, engka dina, degaga dina, engka ambo'na, dega ambo'na, saya siap menyusui. Apakah Abdul Muttalib langsung serahkan cucunya? Tidak. Begitu saking telitinya Abdul Muttalib, nolli jolo. Kita ta'ali, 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 ku jolo mulawe. Masmuki, niga setta, keda ismi Halimatus Sa'diyah. Iyaro Abdul Muttalib, nama itu kan sangat bermakna, Pak sekalian. Nama itu orang teliti di orang Arab itu sangat memperhatikan nama itu. Kalau Halimatus Sa'diyah, napikkiriki jolo ero Abdul Muttalib, aga bettuangenna ero Halimatus Sa'diyah? Ternyata perempuan yang selalu bahagia. Yako bicara ogina, makkunrai manyameng kininnawa. Oh, cocok ladde ni mala appoku. Talani, talani appoku. Nalani. Itero. Makanya sini tu to bingki ajare. Kembali kepada tadi nama. Ya ko tarengi aseng anatta, bukan ini nomor di tes apa aseng. Dibuka saja Google itu. Toh, dia pak guru ki. Nama-nama yang Islami, kemana nih tuh? Lukman Hasyim. Kemana itu? Coba to riolota gare. Iya to riolota sebenarnya depa gaga ro yaseng Google riolo. Tapi napalari bicara ogi i. Laupe. Ambo Tuo. Lamattu Gengkeng. Kalalo naseng gurutta Pak Kiai wettukku mappesantreng. Ai, iyaro anakna naseng asa parewa sapeda maneng naring. Engka yaseng I Sela, I Calaga, I Lonceng. Jadi naseng ko nagore anakna ceddiwi, parewa sapeda. Kemana ni maddeppe? De nalobbi ta ceddi-ceddi, maka de Lonceng, I Sela, I Calaga de. I Dalle to, Ambo Dalle. Itu dulu. Tapi engka to makkukkue wita, lain toi batena. Saya guru, kadang mengabsen anak-anak. Ada santriku dulu namanya Agnes. Iye, dia tidak tambah-tambah ini. Ih, wasuru mobil, ih. Ka baru tama ka koro kelas e. Uteppu asenna, ih, Agnes, ih. Kegi Agnes e, napende ni limanna. Ih, niga senna bapakta, naseng Lukman. Heh. Pada-pada asekku bapakna. Kena niga mareki aseng, keda makku ustaz. Kenapa nakasih ki nama Agnes? Naseng, makkelongi Agnes ujaji. Saya tanya itu anak itu, kai tes semua gero Agnes. Keda iya ustaz pakkelong, ka tanero pakkelongna tanekki. Niga ro Agnes, seddi seng kai. Tane-tane gere jolo. Tania tu selleng ero. Kato anak-anak sanawiyah, itanekko gurutta Japar Sanusi, almarhum Pinrang. Makkeda gurutta Japar Sanusi, "Niga settana?" Kede Latisung. Manengka Latisung? Makkeda mattunjui mittesong ujaji. Makkeda gurutta wattero, "Podangngi amma tana, kede sille asekku." Sille settana, manengka Latisung. Jadi, ku taringi aseng anakta, tabe, bukaki Google, suruh anakta cari di situ, insya Allah. Ataukah ada gurutta, gurutta lo kasi ring aseng anakku. Biasa tu ke mattelpon ko ya kede ustaz, jaji anakku makkunrai, niga naro, adakku asengi Ummul Khairiyah. Makkeda managa riaseng Ummul Khairiyah, adakku indo'na decengnge. Wih, makanja ladde tu kale naseng. Indo'na deceng. Aja terri bawang aseng. Jadi nama itu bukan sekedar nama, itu berlaku sampai nanti di akhirat. Nah, itu. Seterusnya. Jadi sininna tomatoa malebbi kengke hadir. Anak ini, Bapak Ibu yang hadir, karena tanggung jawab. Iyaro ale malebbi'na Nabitta nangnge wettunna na yala okko Halimatus Sa'diyah, nabawa lori bolana. Oh, luar biasa. Bolana Halimatus Sa'diyah penuh dengan keberkahan. Magai, nasaba Nabitta tau mabbarakka. Calon nabi, anak yatim, itu yang membuat berkah. Makanya tabe sikanja'na tu memang engka tau mabbarakka di kampongnge. Termasuk ulama-ulama. Saya selalu teringat Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Makkeda Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, Indonesia ini hampir saja dibalik oleh Allah. Ada umat bertanya, "Ya Syekh, kenapa itu bisa terjadi bahwa Indonesia hampir saja dibalik oleh Allah?" Maka jawaban Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, "Karena saking banyaknya maksiat di Indonesia." Maka ada lagi umat bertanya, "Ya Syekh, kenapa itu tidak terjadi? Magi naseng pale dene po passiseng Indonesia?" Apa jawabannya Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi? Karena masih ada ulama-ulama yang diterima doanya oleh Allah. Jadi itu kanja'na ko engka to mabbarakka kampongnge, termasuk tu panritae, imangnge, to mabbarakka maneng ya tu. Uwingngerang ladde gurutta ku disengkang makkeda, menre'mi bawang imangnge bolata, Pada itu lona ahadirekenna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Makanya itu imangnge aja kasi taceri, aja tagerrai. Aja. Ko kallolo, fabbene siga. Iya. Bahkan ibu-ibu itu bisa tawarkan gadisnya. Ko mena me, karo anakku. Maga musedding. Kede sikoa mi diko Puang Aji, kede taroni nak, taroni lono mi. Aja nene pau, sikoa menre aja ballo. Boleh. Seorang ibu itu boleh menawarkan gadisnya pada laki-laki yang soleh. Ada buku yang saya baca itu seorang ulama besar berdiri di podium. Dia sampaikan pada umat, apa dia bilang? "Saya punya enam anak gadis. Siapa yang mau lamar, silakan datang. Yang penting laki-laki yang soleh." Wai. Enneng anakna siuleng mi cappu. Itu. Nah, jadi ini terkait dengan masalah, sebab dia cari yang soleh. Bukan jadikan nomor satu harta. Nah, itu panrasiki di mangungke, Pak. Samanna nomor siddi barang parangi. Ini tono Ramadan itu sitawa-tawa, pada bale timbangnge tawari. Wedding si koe kedai, depa nullai ke menre kapala cedde idi no. Pura si menre ciddi no, nasai depa ni ulle, de na natarala, maddeta. Gitu. Itu. Coba gare sini teman-teman lebih kengke hadiri. Kalau kita ko tiasengnge dalle, insya Allah, ya ko to makkalawang mapole. Tapi yasengnge ampe kedo marejjing disappa. Makanya ada namanya Al-Mubarak. Iyaro Al-Mubarak kallolo mabolong-polong. Magaro ko mabolong, malotong di, malotong mabolong. Tapi kelebihannya ro Mubarak jujur, mapato. Naissengngi rajae makkeda engka tau koro malempu yaseng Al-Mubarak. Yassuro mobi ni. Idi ga yaseng Al-Mubarak, makkeda iye Puang, keda wi coci numbo, metta ladde ni usappaki. Kede magi ru Puang, kede loku ga mancaji pajaga dare. Kede iye Puang ba, kede jagai ni pole dareku mbo a, kede dareku mujagai. Kede iye. Siaga tana jaga dare, tappa macinna manre dalima yero rajae. Napodangngi Al-Mubarak, makkeda Mubarak, loko gare sapparaka dalima makanja'e. Tauni. Matteru bammi naceppi ero dalimae, nappa nabawangngi rajae, macukkapo. Makkeda raja jolo-jolo, manengka je macukka malengnga. Makkeda Al-Mubarak taddampai ka, Puang ya, de wissa keda kega macukka, kega macenning. Makkeda pekko yaseng namettani jaga dare, makkeda de nengka wanre ise'na daretta. Kede magi de manre nasa asa makkeda mi jagaianga. De takkeda anrei. Takkajenna rajae. Wih, nappa nengka paddarekku bakkue. Kitu biasa pajaga dare maderri megangi nala ne punne dare. Pola muka ku salai. Engka si kampokku ka magani bembe tappa nasai pajaka mappera bembe, apa tau tomi naseng suro mampi i. Iya ko mate bembeku, ko memmana bembe'na kai. De na cocok pajai. Iyana Al-Mubarak e takkajenna rajae, kede nappana naseng engka pajaga dareku makkue, nolli maneng ero pajaga dare na tena tacciddi-ciddi. De tonga ganang kananre Al-Mubarak ise'na dare'e. Mangaku mana pajaga dare makkeda, "Iya tu bappa daretta pa de na kena kecca-kecca, najagai tongeng mi tu bawang." Tappa nolli si pemeng, ko jolo mulo Mubarak e. Magi mbo mucia manre iye na de to na siaga ellinna. Apa jawabannya Mubarak? "Saya takut masukkan barang haram pada perutku." Mitau ka naseng, patamai wettakku anu de na puhallalai Puang Allah Ta'ala. Takkajenna raja nasawe katonga sana lampuna iye. Pekkoro carana mbo ko to melo mappallakkai. Kangkana anak dara rajae. Pekko carana mbo ko to melo mappallakkai. Macca to Al-Mubarak mappebali makkeda tasappa iyaro malempu'e namita ku Puang Allah Ta'ala. Tappa makkeda raja, "Wih, cocok ladde nak. De naga seddi wasa malempu ko tanai di yesse. Loko ga mabben nasaba." Apa yang terjadi? Seorang raja yang punya anak cantik, pokokna nonroi pakkedaki eppa, nonroi seppa sulapa pakkedang. Onro kanjana, lolo napasiala bolong-polong pajaga dara. Tapi raja ini bukan melihat warna kulitnya, tapi melihat kejujurannya dan kepatuhannya pada Allah. Napasiala anakna, Begitu sudah menikah dengan anaknya raja dengan ini tadi Al-Mubarak, lahirlah anak namanya Abdullah bin Mubarak menjadi ulama besar di Ma'wa pada waktu itu. Ini. Pekkuni di kalau mancaji panrita anakta, ih, ndak. Mega to rupane panriangi. Karo ibu-ibu e, loppa lette anakna pole pesantren lenge. Waktu itu saya masih kepala sekolah di Alakuang. Loka palette anakku, Ustaz, kenapa dikasih pindah, Bu Haji? Kadai turi tedde je sandalakna. Mallosi-losi ni sandalakna seng. Lipakna turi tedde to, songkokna aja memenna. Ada aku makko tokko e. Lasa pesantren ya tu. Kedi, ada toga pencuri di sini? Kau iye, buktinya ada hilang. Makkeda ro ibu e, kenapa ya ada banyak pencuri di pesantren ini? Seperti ada yang ngajar nih. Oke. Tidak ada guru itu mau ajar anak-anak mencuri, Bu. Makkeda ro ibu, kenapa le banyak pencuri di pesantren? Makkeda ka anak pencuri itu masuk di sini. Makkeda ro ibu e, maksud tau sa, Kak, banyak orang itu tidak tahu kalau dia mencuri barangnya orang. Mabbalui mammetere nakurangi tassiddi senti. 100 pangelli berarti 1 metere talanna tau, itu namanya pancuri. Tana cawa-cawa ye, lisuni mate ro mabbalu e to. Mallitere. Kalau mallitere tu, engka to wita pallitere, macam itu wita massapu, di mana napake massapu, tapi napajjekko cedde. Tamaka pesan parita, ini lama sudah. Makkeda ro tomatoa nakkatenni coppo, nakkeda, "Lao ko melli sala, nak, wi, ke salaku masempo, sala." Ih, tarenna itu, ah. Pura napaling, nallupai poppangngi ula'na. Kaya tettonga. Alena tudangi. Oke. Kamparo tellu e. Okko ula'e laleng ro tellu. Naseng, "Maddekke ero, nak." Aka aga diaseng naseng, "Mappija, mappija ero tellu e." Aka magi tapija i. Naseng, "Cedde mi na isaro ko dene pakkuaro." Wallah, saya kadang berpikir, oh, ternyata ro pabbalu e sesa, dena, dena saro, loi mega nasaro. Jadi napakkoni ro carana. Pada akhirnya apa? Lisuki, hasilnya itu dikasih makan anakta, marejjing mattuju ri agamana Puangnge, kalau sering masukkan barang haram pada perutnya anakta. Jaji lisu manenni matu di, biasa to tongka pangitte tello aga, tello iti, pangitte kaluku, pangitte pao, parala acara. Itu tu terima la acara ku bottingnge, gore-gore. Makanya istriku, Bu, kan katoni abbeneku, makkunrai to. Sudah ku kasih tahu istriku, aja lalo tala kasi aga-aga ko loki bottingnge narekki tauwe. Makkeda pekkoni ko narekka, Kak, mo narekki aja talai. Ke pekkoni pale ko mario-rio te narekki, Kak, alena banna tasuro bawai. Aja nedi malai. Kade ko loki marengnga taddampeng kasi idi nabawai lo bolae. Kadi manengka makkoro? Wedding namo ya bawai ka cocok ni, idi bawai matu to, tajuju-jujun ni. Makkeda bale-bale keruhi bininu stasi aru, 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 aru. Padahal ya rimukki ro. Tapi makkita tauwe, padena tanaiki jolo. Mestinya kan tanaiki kede, ya rimukki ge itu de, makkeda mi aru, aru, aru bininu stasi kede. Jadi, aja makkeda idi, bininu lagi stasi mala gori-gori. Ika aja mala. Narekko lalo malekki, saya minta maaf ini, saya kasih tahu siri saya begitu. Kamu nalekki aja malai, ko meloi, tasuruni bawai lo bola. Nah, di tanah itu makkeda futu pamessoki. Iya. Artinya apa, Bapak sekalian? Tomatika lagi di sekadaga, apalagi kode. Iya. Di rumah itu ada ATK, toko alat tulis. Udi, saya kasih tahu penjual, biasa ko engka tau melo mattanda tangan, iyaro polopeng ibalu e, najeppa cinampe, nappa napake mattanda tangan. Oke, aja lalo mupalisu itu, pura mupake mattanda tangan. Aja mubalui, apa purani muala isenna. Sala itu ko makkeda tette pinrengnga polopetta, sala kede arengnga cedde dawa'na. Minra polope, Pak, mala dawa'na maroki ki. Ini pole ko pura napake te matanata aja na tabalisu ko tu mubalu ya, Pak. Ko mubalu itu pura ni muala sesana tauwe. Mubalu si. Saya minta maaf Bapak sekalian. Iya. Jadi ini terkait dengan generasi yang berakhlakul karimah. Pentingnya akhlakul karimah. Pakkapalae ko pesantren Tarumang Sepe, lebih 200 anak-anak makkapala Quran. Saya kasih tahu apa, Nak? Biar muhafal 30 juz, tapi de'na makanja ampe kedemu, Nak. Degaga artinna itu apalae. Mupake mi tu pertandingan sibawa marimang, iya ko de musesuaikangngi sibawa ampe kedota sibawa ise'na Quran. Ini penting. Iya. Nah, kita tidak termasuk apa? Khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik di antara kamu ini apa? Mempelajari Al-Quran dan mengamalkannya. Iya. Oleh karena itu, tabe maraja sini teman-teman lebih kengke hadere. Selain dari itu, ini juga sudah orang tinggalkan ini konsep. Setelah anak dilahirkan, mestinya disusui oleh ibunya selama wa fisaluhu fi amaini. Disusui anak itu mestinya 2 tahun. Nah, iya makkukkuewe tassiulemmi. Itu menyusui anak itu tabe bukan hanya intinya menyusui, tidak. Tapi ketika anak itu sering dekat di dadanya ibunya, maka dia akan memuliakan orang tuanya sampai besar. Ya, selama repa itu maddekke ana'e, itu dalam istilah agama itu hadhanah. Mendidik anak sejak kecil, ya, sebelum dia mandiri harus dengan selalu digendong. Jadi itu nak ibu kalau digendong disusui, bukan hanya menikmati air susu ibunya, tapi juga mendengarkan denyut jantung ibunya. Iya tu yang pingin ko na ko iriwe ko igendong ko makna. Tenang sedih to. Ternyata ini kan dekat. Itu naro hikmahna nange marengkalinga jolo anana'e, nappa jadi pasusui, nengkalinga ro denyut jantungna ibuna. Itu yang membuat tenang. Makanya di Amerika itu ada namanya penitipan bayi. Penitipan bayi ini di Amerika, waktu adalah uang. De'na siangngesso purana teme mana, loni makkalawa sappa dalle, natitipmi anakna di situ, bayinya. Kalau natitip bayinna, diambil dulu, direkam dulu denyut jantung ibunya, nappa dioki asenna emma'na koro sibawa anakna. Ako labani emma'na lao makkalawang, tappa terri anakna, itu yang punya penitipan bayi tidak panik. Nasappa bawang ero nangnge rekaman denyut jantung ibunya, napaddekke kodo cilinna anakna, anak itu langsung tenang. Kenapa? Mendengarkan denyut jantung sang ibu. Itulah luar biasanya ibu. Makanya degaga lalenna je to madoraka tu ri tomatoe, terutama indoe. Tapi makkukkuae nanae, nauzubillah min zalik, makanya saya bilang, natania asera jurusu tapake makkukkuewe, napanrasa-rasaki wijatta lino lebbi-lebbi sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Sikoni ro kapang ulle ada seperingerangeng, mudah-mudahan di tempat lain sembilan jurus itu kita sampaikan. Demikian, mari kita suruh Kak Gajek Milo dua. Ada yang doa lagi. Mari kita berdoa. Saya berdoa, Bapak Ibu yang hadir mengaminkan doa kami. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, Demikian telah kita dengarkan bersama hikmah Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dilanjutkan dengan pembacaan doa yang disampaikan oleh Gurutta Ustaz Haji Lukman Hashim, S.Pd.I., M.A. Semoga apa yang telah disampaikan tadi menjadi wasilah hadirnya kebaikan bagi kita semua. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, dengan selesainya pembacaan doa, maka selesai pula seluruh rangkaian acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahun 1447 Hijriah pada malam hari ini. Atas nama pengurus dan panitia peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Badan Kontak Majelis Taklim Al-Muslimah Masjid Al-Muslimin Bulu Pabulu mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Bapak dan Ibu hadirin jamaah sekalian. Dan juga kami menghaturkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya bila mana dalam pelaksanaan acara Maulid pada malam hari ini masih terdapat kekurangan dan kekhilafan. Untuk itu, kami mengajak seluruh hadirin untuk menutup Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini dengan bersama-sama melafazkan Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, saya Agustina Suwandi mohon pamit undur diri. Sengekka ri mata jarung, temmangitu ri laleng ati, ubali sengekki sipupureng lino. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Disampaikan kepada jemaah untuk tidak beranjak dulu. Sekarang pembagian bosara, ya. Ya, onrong-onrong maki lo, ya, jemaah sekalian. Ya. Sambil menikmati ala kadarnya, kami akan membacakan undangan maulid dari berbagai masjid di Kecamatan Tempe. Yang pertama, undangan dari pengurus Masjid Jami Al Burhan, Pattiro Sompe, mengundang dengan hormat Bapak Ibu untuk menghadiri acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan dilaksanakan pada hari Jumat besok malam, tanggal 29 Agustus tahun 2025 Miladiah. Pembawa hikmah yaitu Bapak Al Ustaz Haji Lukman Hashim, S.Pd.I., M.A., mubalig dari Sidrap. Selanjutnya, kami bacakan kembali dari Masjid Nur Idaroyani Dawi. Saya ulangi, panitia peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masjid Nur Idaroyani Dawi, mengundang dengan hormat Bapak Ibu, saudara-saudari untuk menghadiri peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada hari Sabtu, 30 Agustus tahun 2025 Miladiah, bertempat di Masjid Nur Idaroyani Dawi, Jalan Pahlawan Sengkang, pukul 19.45 atau usai sholat Isya. Insya Allah yang akan membawakan hikmah maulid yaitu Al Ustaz Lukman Laisa, S.Pd., M.Pd., dari Kabupaten Pinrang. Selanjutnya, pengurus Masjid Besar Al Manar Tempe mengundang dengan hormat Bapak Ibu untuk menghadiri acara Maulid yang insya Allah akan dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 6 September tahun 2025, waktu Ba'da Isya. Insya Allah yang akan bertindak sebagai pembawa hikmah yaitu Al Ustaz Abdurrahman, S.Pd.I., M.Pd. dari Kabupaten Sidrap. Selanjutnya, dari pengurus Masjid Nurul Hidayah Baru Surai, mengundang dengan hormat Bapak Ibu untuk menghadiri peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang insya Allah akan berlangsung, akan dilaksanakan pada hari Sabtu, 30 Agustus tahun 2025 Miladiah, waktu sesudah salat Isya, yang akan membawakan hikmah yaitu Al Ustaz Abdurrahman Dahlan, S.Ag., mubalig dari Kabupaten Sidrap. Selanjutnya, yang terakhir, dari Masjid Jami Nurul Istiqamah Lapong Koda, mengundang dengan hormat Bapak Ibu untuk bersama-sama menghadiri peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang insya Allah akan berlangsung, akan dilaksanakan pada hari Senin, tanggal 1 September tahun 2025 Miladiah atau 8 Rabiul Awal tahun 1447 Hijriah, pukul 18 waktu Indonesia Tengah atau Ba'da Maghrib. Tempat Masjid Jami Nurul Istiqamah, Kelurahan Lapong Koda. Insya Allah yang akan bertindak sebagai pembawa hikmah yaitu Bapak Al Ustaz Doktor Kiai Haji Amirullah Amri, M.A. Demikianlah pembacaan lima masjid yang baru saja diserahkan untuk dibacakan. Siapa tahu masih ada pengurus masjid yang membawakan Iya, Bu. Oke, Bu. Selanjutnya, kami bacakan undangan peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Pengurus Masjid Lailatul Qadri, Jalan Veteran, depan Rujab, mengundang dengan hormat Bapak Ibu untuk menghadiri Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pada hari Senin, tanggal 8 Agustus tahun 2025, waktu sesudah salat Isya, bertempat di Masjid Lailatul Qadri, Jalan Veteran. Insya Allah yang akan bertindak sebagai pembawa hikmah yaitu Al Ustaz Haji Romlah. Mohon maaf, yang akan bertindak sebagai pembawa hikmah Al Ustazah Hajjah Ramlah dari Sidrap. Saya ulangi, dari Pinrang. Mohon maaf, ya. Sekali lagi, atas nama keluarga besar, pengurus, panitia Masjid Al Muslimin Bulu Pabulu, Kerjasama dengan Badan Kontak Majelis Taklim Al Muslimah Bulu Pabulu mengucapkan banyak terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu sekalian. Dengan terimalah permohonan maaf kami sekiranya dalam pelaksanaan peringatan ini terdapat hal-hal yang tidak berkenan di hati Bapak Ibu sekalian, sudilah untuk dimaafkan. Demikian kami sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wa sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.